Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 1418 кун тӑсӑлнӑ вӑрҫӑра 27 миллион ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Паян асӑнупа хурлӑх кунӗнче кашнин паттӑрлӑхне аса илчӗҫ. Нимӗнле декораци те ҫук, артистсен костюмӗсем те 19-мӗш ӗмӗртисем мар. Апла пулин те «Онегин» спектакль хайлав шухӑшне уҫать теҫҫӗ куракансем. Ҫак спектакльпе Шупашкарти кинофестиваль уҫӑлчӗ. Хастар чӑваш ячӗпе асӑну хӑми. Ӑна Петр Ивантаев пурӑннӑ ҫурт ҫине вырнаҫтарчӗҫ. Вӑл ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарассишӗн пурнӑҫ тӑрӑшшӗпе ӗҫленӗ. Паян Раҫҫейре асӑнупа хурлану кунӗ. Шӑп 80 ҫул каялла ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ирхи тӑватӑ сехетре фашист эшкерӗ пирӗн ҫӗршыва тапӑннӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫак хурлӑхлӑ куна кашни ял-хуларах асра тытаҫҫӗ. Паян Шупашкарти Ҫӗнтерӳ асӑну комплексӗнчи Мухтав монуменчӗ умне паттӑрла пуҫ хунисене асӑнса чечек кӑшӑлӗсем хучӗҫ. Ҫӗртмен 22-мӗшӗ юнпа пӗвеннӗ кун. 1418 талӑк пынӑ хаяр вӑрҫӑра 27 миллион ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кашни ҫемье тенӗ пекех ҫапӑҫу хирӗнче хӑйӗн тӑванне, ҫывӑх ҫыннине ҫухатнӑ. Ҫак ырату чӗррисен чӗринче нихӑҫан та лӑпланмӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене, ҫав шутра Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене сума суса Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре «Астӑвӑр ҫынсем» акци те иртет. Паттӑрсене Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ асӑну медалӗпе Любовь Егоровӑна тата Галина Николаевӑна чысларӗҫ. Шупашкарти ҫӑкӑр завочӗ хӑйне евӗрлӗ рецептпа Сӑр ҫӑкӑрӗ кӑларма пуҫланӑ. Шӑпах паян ҫак акцие хутшӑнакансем ӑна пӗрремӗш хут астивме пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Дмитрий Макаров, Александр Отюков. Ӗнер каҫхине вара республикӑра пурӑнакансем Чӑваш Ен тӗп хулинчи Ҫӗнтерӳ мемориал комплексӗнче пухӑнчӗҫ. Кунта Пӗтӗм Раҫҫейри Астӑвӑм ҫурти акци иртрӗ. Астӑвӑм ҫуртине пӗрремӗш хут 16 ҫул каялла Тюмень хулинче ҫутнӑ. Асӑну йӑлине пуҫаракансем ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫӗрле ҫуртасемпе урама тухнӑ. Пилӗк ҫулта акци Раҫҫейӗпе ҫеҫ мар, ытти ҫӗршывра та сарӑлнӑ. Республикӑра пурӑнакансем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса ҫурта ҫутма ҫар мухтавӗн монуменчӗ умӗнче пухӑнчӗҫ. Асатте пирӗн вӑрҫӑра пулнӑ. И ҫак аслӑ вӑрҫӑра пуҫне хунӑ 43-мӗш ҫулта. Ҫак акци питӗ нумай халӑха пӗрлештерет. Вӑл асилет пирӗн кукаҫи, асатте, асаннесем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пуҫа хунисене манма памасть. Ҫавӑнпа кашни ҫул май килнӗ тарин эпир ҫак акцине тухатпӑр. Чунра хурлӑхлӑ, вӗсене ӗмӗрлӗхе астӑватпӑр. Тӑшмана аркатма Чӑваш Енрен 208 пин ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла таврӑнайман. Чӑваш халӑхӗ фронтра та паттӑррӑн ҫапӑҫнӑ, тылра та хастар ӗҫленӗ. Ахальтен мар 2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ. 200 пине яхӑн ҫын 380 ҫухрӑм тӑршшӗ сыхлӑх чиккине ҫӗкленӗ. Ҫанталӑка уямасӑр, выҫӑ пулнине пӑхмасӑр, ӗҫ хатӗрӗсем ҫитменнине шута илмесӗр чӑваш халӑхӗ окопсем чавнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунисене асӑнса кӑна мар, ҫӗнтерӗве тылра туптанисемшӗн те ҫурта ҫутрӑмӑр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Иритков. Ӗнер Шупашкарти тӗп пляжра каҫхи 19 сехетре 12 ҫулти хӗрача путса вилнӗ. Юханшыв хӗррине вӗсем ҫемйипе пӗрле килнӗ. Хӗрача ишме юракан вырӑнтан тухса кайнӑ пулнӑ. Унпа пӗрле шывра 17 ҫулти аппӑшӗ пулнӑ, ӑна ҫӑлнӑ. Кун пек тӗслӗхсене асӑрхаттарас тӗллевпе мӗн тумалла тата ачасене аталанма республикӑра майсем ҫителӗклӗ-и? Кун пирки ачалӑха халалланӑ вунӑ ҫуллӑх плана мӗнле пурнӑҫланине ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Шел пулин те республикӑра пушарсенче е шывра ачасем вилнӗ тӗслӗхсем пур. Ҫӑлавҫӑсем куллен рейдсем, шкулсенче асӑрхаттару урокӗсем ирттернине пӗлтереҫҫӗ. Лагерьсенче ишме те вӗрентеҫҫӗ. Анчах кунта ашшӗ-амӑшӗн тивӗҫӗ пӗлтерӗшлине палӑртаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Вӗсен ывӑл-хӗрне тӗслӗх кӑтартмалла. Килте, шыв хӗрринче пӗччен хӑвармалла мар. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче асӑрхаттару материалӗсен шутне ӳстерессине те асӑнчӗҫ. Ачалӑха сыхлас тӗлӗшпе патшалӑх политикине лайӑхлатма Раҫҫей Президенчӗ 2018-2027 ҫулсене «Ачалӑх вунӑҫуллӑхӗ» ят панӑ. Калӑпӑр, республикӑра мероприятисен планӗпе килӗшӳллӗн кашни шкултах медицина пӳлӗмӗсем уҫма палӑртнӑ. Халӗ вӗсем кашни иккӗмӗш ача сачӗпе шкулта пур. Ачаллӑ ҫемьесен тупӑшне ӳстересси те патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Пӗлтӗр республикӑра ҫак тӗллевпе 18 миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫулталӑк каяллахипе танлаштарсан ку икӗ хут ытларах. Уйрӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшассине мала кӑларнӑ. Ҫитес ултӑ ҫулта 5 е ытларах ачаллӑ 92 ҫемьене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Кӑҫалтан вӗсене транспорт налукӗнчен хӑтарнӑ. Ачасене вӗрентесси, тивӗҫлӗ пӗлӳ пани вӗсен пуласлӑхне палӑртӗ. Ҫавӑнпа та республикӑри шкулсене ҫеҫ мар, хушма вӗрентӳ заведенийӗсене те аталантарма палӑртнӑ. Калӑпӑр, пӗлтӗр музыка шкулӗсемпе училище валли 21 миллион тенкӗлӗх музыка инструменчӗ туяннӑ. Пурӗ вара ӳнер шкулӗсен техника никӗсне аталантарма икӗ ҫулта 350 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Тӗрлӗ ял-хулара паян 44 ӳнер шкулӗ ӗҫлет. 20 пин ача ӑсталӑхне туптать унта. Ку икӗ ҫул каяллахинчен 10% ытларах. Паян ултӑ ӳнер шкулӗнче тӗп юсав пырать. Вӗсем авӑн уйӑхӗнче ачасене ҫӗнӗ сӑн-сӑпатпа кӗтсе илӗҫ. Конкурссене, олимпиадӑсене хутшӑнни те пӗлтерӗшлӗ. Ачасем тупӑшма, хӑйсен пӗлӗвӗпе ӑсталӑхне ыттисемпе танлаштарма вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ултӑ ҫултан шкулта вӗренекенсен 57 процентне кун пек мероприятисене явӑҫтарма тӗллевлеҫҫӗ. Ачасен сывлӑхне ҫирӗплетесси, спорта явӑҫтарасси, вунӑҫуллӑхри ӗҫсене тӗрлӗ енпе палӑртнӑ. Кашниншӗн профильлӗ министерство яваплӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре контрафактлӑ промышленность продукцине йышлӑ хатӗрлессине тата сутассине палӑртман. Кун пек тӗслӗхсенчен пӑрӑнас тӗллевпе пӗрисем контрафактлӑ тӗслӗхсене сӑнасах тӑраҫҫӗ, теприсем хӑйсен продукцине тӗрлӗ паллӑсемпе палӑртаҫҫӗ е хӑйсен продукцине анлӑрах кӑтартаҫҫӗ. Кун пирки промышленность продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшне чарас тӗллевпе йӗркеленӗ комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Контрафактлӑ продукци сарӑлни саккун енчен ӗҫлесе ҫитерейменнине кӑтартать. Ларура ҫутҫанталӑк пурлӑхне упрасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Иртнӗ 5 уйӑхра кӑна пулӑ тытакансем 400 хут саккуна пӑснӑ. Пурӗ 257 пин тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне 7 хут ирӗксӗр вӑрман каснине ҫирӗплетнӗ. Пӗтӗмпе 2 миллион тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Шывпа тивӗҫтерес ыйту пухӑннисен тимлӗхӗнче пулчӗ. Халӗ вӑл ял тӑрӑхӗсен тивӗҫне кӗрет. Ял тӑрӑхӗсен администрацийӗнче вара вӗсен ӗҫне йӗркелесе пыма специалистсем те, укҫа-тенкӗ те ҫук. Ҫавӑнпа та ҫак тивӗҫе район шайне куҫарма сӗнчӗҫ. Паян Шупашкарта Максим Горький урамӗнче Петр Ивантаевӑн асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Пӗлтӗр пурнӑҫран уйрӑлнӑ хастар ентеше асӑнма патшалӑх ҫыннисемпе агропромышленность комплексӗн ветеранӗсем, тӑванӗсемпе ӑна сума сӑвакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑш-пӗр ҫын хушаматне каласанах вӑл кам пулнине, ӑҫта ӗҫленине асӑнма та кирлӗ мар. Шӑпах ҫавӑн пек ятлӑ-сумлӑ ҫын пулнӑ Петр Ивантаев. Мӗн пӗчӗкрен ҫӗр ӗҫӗпе ҫитӗннӗскер профессири ҫул-йӗрне агрономран пуҫланӑ. Каярах колхоз председателӗнче вӑй хунӑ. Тӑрӑшулӑхне кура ял хуҫалӑх управленийӗн пуҫлӑхне ҫирӗплетнӗ ӑна. Тепӗр темиҫе ҫултан Чӑваш обкомӗн председателӗнче те, ял хуҫалӑх министрӗнче те чунне парса ӗҫленӗ Петр Ивантаев. Чӑн-чӑн патшалӑх ҫынни пулнӑ вӑл. Мӗн ҫамрӑкран вӑл пионер пулсан та, комсомолец пулсан та, парти енчен те, ял хуҫалӑхӗнче мӗн пур ҫӗрте вӑл пурнӑҫӗнче ыттисене пример кӑтартса панӑ пур енчен. Питӗ ҫутӑ сӑнарлӑ ҫын, ӑшӑ кӑмӑллӑ, ҫынна юратакан ҫын ҫакӑн пек. Унпа калаҫма пулатчӗ тӗрлӗ ыйтусемпе. Чӑн малтанах вӑл калать пӗринче чӑвашсен сӑмахӗ пулнӑ, каланине сӑмаха тытма пӗлни. Вӑл пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗш, сӑмахне панӑ пулсан вӑл япалана вӗҫне ҫитичченех туса пӗтернӗ. Тепре вӑл халӑх патне ӗнтӗ халӑха итлеме пӗлни, халӑх шухӑшне итлеме пӗлни. Кайран ӗнтӗ вӑл шухӑшне халӑхпа пӗрле шутласа пурнӑҫа кӗртме. Ҫавӑнпах ӗнтӗ унӑн пурнӑҫӗнче вӑл ӳснӗҫемӗн ӳссе пынӑ, халӑх ӑна хисепленӗ, халӑх ӑна юратнӑ. Юлашки кунчченех хастар чӗреллӗ ҫынлӑха ҫухатман Петр Ивантаев халӑх ҫинче пулнӑ. Шӑпах Петр Ивантаев тӑрӑшнипе Чӑваш Республикин агропромышленность комплексӗн ветерансен канашӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Паян та асӑннӑ тытӑм хӑй ӗҫне малалла тӑсать. Вӑл ялан ҫынсене, ветерансене мӗнле пулӑшас тесе шутлаҫҫӗ юлашки вӑхӑтра, мӗнле наградӑсем памалла тесе. Ман ял хуҫалӑх министрӗн советникӗ те пулнӑ вӑл. Пӗтӗм ӗҫе пуҫлас умӗн эпир ялан те пӗрле пӗтӗм ыйтусене сӳтсе явнӑ. Хӑй ӗҫленӗ вӑхӑтра вӑл культурӑна аталантарас, культурӑпа искусствӑна аталантарас тесе те, ял хуҫалӑхне аталантарас тесе те тата ытти отрасльсен те нумай вӑй хунӑ. Общество ӗҫне яланах хастар хутшӑннӑ Петр Ивантаев. Чӑваш пуласлӑхӗ, тӑван чӗлхе шӑпи те канӑҫ паман ӑна. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Отяков. Чӑваш Енре ҫак кунсенче йӑлана кӗнӗ экономика форумӗ ӗҫлет. Чӑваш Ен трансформаци ятпа иртет вӑл. Ун хашакӗнче «Манӑн услам» центрта стратегипе ертӳлӗх чемпионачӗн регионти тапхӑрӗ иртрӗ. Кунта вӑтам тата пӗчӗк услампа тӑрӑшакан 22 команда хутшӑнчӗ. Цифра ҫине цифра, пурне те шута илмелле, компьютерпа тус пек пулса ӗҫлемелле. Ушкӑнсем ертӳлӗх отчетне хатӗрлеҫҫӗ. Пурне те виртуаллӑ компанин пӗр кӑтартӑвне панӑ. Командӑн стратегие ҫирӗплетсе пӗрлешӗве малалла аталанмалли майсем туса памалла. Хӗрӳ вӑхӑт пулни тӳрех курӑнать. Ахальтен мар кунта ҫӗнтерекенсем Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑва кайӗҫ. Услама йӗркелесе ертсе пымалли тӗнче шайӗнчи Global Management Challenge чемпионат 41 ҫул иртет. Унта сахалтан та 40 ытла ҫӗршыв хутшӑнать. Раҫҫейре вара ӑна 2006 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта Раҫҫейӗн ушкӑнӗ тӑватӑ хутчен ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Чӑваш Енри тапхӑрта финала сакӑр команда тухрӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре Хусан тата Сӑр чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑк. Истори архив ӗҫченӗсем унта хутшӑннисен хастарлӑхӗ кун-ҫулӗ ҫинчен чылай материал пухса хатӗрленӗ. Кӗнекеҫӗсем тӗрлӗ ӗҫсем пичетлесе кӑларнӑ. Ӳнер ӗҫченӗсем спектакль лартаҫҫӗ, опера ҫыраҫҫӗ, кино ӳкереҫҫӗ, скульптурӑсем мемориал комплексӗ ӑсталама хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ йӗркеленипе регионсен хушшинчи ӑсталӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Сӑмах май, унта видеоҫыхӑну мелӗпе 8000 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑннисен ӗҫ паттӑрлӑхӗн ҫулталӑкӗнче нумай мероприяти иртет. Астӑвӑм упрас ӗҫе кашни хӑйӗн тӳпине хывать. Пӗрлехи вӑйпа энциклопеди йӗркелетпӗр. Ҫав тапхӑрти паллӑ мар фактсене тишкерни пӗлтерӗшлӗ. Уйрӑмах ҫак ӗҫре Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн тӳпи пысӑк, терӗ республикӑри Министрсен Кабинечӗн ертӳҫин ҫумӗ, вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева. Унӑн директорне Петр Краснова Чӑваш Республикин культурӑри тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн кӑкӑр паллипе чысларӗҫ. Федор Степанович Краснов. Конференци тӗлне хатӗрленӗ курав архив материалӗсемпе пуян. Ҫавӑнпа та вӑл куракансене уйрӑмах кӑсӑклантарчӗ. Пӗтӗмӗшле ӗнтӗ эпир халь материалсене пухса кӗнеке кӑларатпӑр. Ҫав материалсене яланах усӑ куратпӑр. Выставкӑсем тунӑ чухне ӗнтӗ архив материалӗсем вӗсем яланах тӗпре выртаҫҫӗ. Хам та архивра ӗҫленӗ чухне питӗ нумай фольклор материалӗсемпе тӗл пултӑм. Вот вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫынсем ӗнтӗ тӗрлӗрен юмахсем те ҫырнӑ. Ытларах ӗнтӗ вӗсем Гитлера хирӗҫ ҫырнӑ япаласем. Хӑш-пӗр регионта хӳтӗлев чиккисене чавакансен ӗҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе пӑрлӑ ҫӗрсене сирпӗтмелли хутӑшсемпе тивӗҫтернӗ. Чӑваш Енре вара йӑлтах алӑ вӗҫҫӗн тума тивнӗ. Тепӗр чухне ӗҫ хатӗрӗсем те ҫитмен. План тӑрӑх 171 450 пин ҫын кунне ӗҫлемелле пулнӑ. Документсем тӑрӑх ҫакӑ паллӑ, кунне 85 пинрен пуҫласа 110 пин ҫын кунне ӗҫленӗ. Ну, сыхланса юлнӑ документсем тӑрӑх хӑш-пӗр районсенчи уйрӑм ҫынсен хушамачӗсене курса, пӗлсе ҫав ӗҫсенче ҫынсем хӑйсен тӑванӗсене паянхи кун тупаҫҫӗ. Ҫак хамӑр республика территорийӗнче оборона сооруженийӗсене тунӑ ҫынсен хушамачӗсем паллӑ. Вӗсен хушшинче ҫакна палӑртмалла, чӑвашӗ те, вырӑсӗ те, тутарӗ те. Чӑваш Республикине эвакуаци енӗпе куҫса килнӗ ҫынсен хушамачӗсем те. Унта Украина, Белорусси, Латви, Литва, Мускав, Ленинград ҫыннисен хушамачӗсем тухаҫҫӗ. Телее, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисем кирлӗ пулман. Тӑшман пирӗн тӑрӑха ҫитмен. Анчах ҫакӑ хӗрарӑмсемпе ҫамрӑксен ӗҫӗн пӗлтерӗшне чакармасть. Тӑшман юнашар пулнине Шупашкар патне вӗсен самолечӗ вӗҫсе ҫитни ҫирӗплетет. 4 ноябрӗнче 1941 ҫулта шӑпах Сӑр чиккине тума тапратнӑ вӑхӑтра Шупашкар ҫине. Нимӗҫ бомбардировщикӗ бомбӑсем пӑрахнӑ. Пӗтӗмпе 22 бомба пӑрахнӑ. Шупашкарта ку вӑхӑтра пирӗн 320-й секретный завод тунӑ. Ун ҫине тӗпчесе пӗлнӗ-ха бомбӑсем САП-100, САП-50 кӑларнӑ ӗнтӗ. Шупашкара ҫак самолет, нимӗҫ самолечӗ Богдан Хмельницкий енчен вӗҫсе килнӗ. Вӗҫсе килнӗ те Шупашкар тӑрӑх бомбӑсем пӑрахса пӗтӗмпе 22 бомба пӑрахнӑ. И пирӗн монумент матери пур-ҫке ҫавнашкал. Вот ҫавӑн умӗнче 5 метр ҫанта пӗр бомба пӑрахнӑ. Унтан аяларах Чӑваш область Нарсуд. Нарсуд тетпӗр ҫак здание, икӗ этажлӑ здание бомбить тунӑ. Мунча тата ыттисене пӗтӗмпе 18 ҫын вилнӗ, икӗ ҫын аманнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов. Куславкка районӗнчи Куснар ял ҫывӑхӗнче Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа мемориал комплексӗ тума палӑртнӑ. Хальлӗхе вӑл проект шайӗнче ҫеҫ-ха. Апла пулин те вӑрҫӑ паттӑрӗсене чысламалли вырӑн пулса тӑнӑ та ӗнтӗ вӑл. Унта Мухтав монуменчӗ умне чечек ҫыххи хунӑ хыҫҫӑнах байкерсем ҫула тухрӗҫ. 20 ытла мотоциклист хутшӑнма кӑмӑл тунӑ ҫулҫӳреве. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсене хӗрарӑмсене, ачасене паттӑрла ӗҫне манма юраманнине палӑртаҫҫӗ тимӗр утҫӑсем. Паллах, кунта пуҫтарӑннӑ кашни ҫыннӑн ҫемйине пырса тивнӗ хаяр кунсем. Вӗсен ячӗпе ҫула тухрӗҫ те вӗсем. Эпир ҫак мероприятипе пирӗн асаттесене чысларӑмӑр. Ман аслӑ асатте 42-мӗш ҫулта хыпарсӑр ҫухалнӑ Петров Егор Андреевич ятлӑ. Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери 14-мӗш кинофестиваль «Онегин» спектакльпе уҫӑлчӗ. Ку хайлав культурӑри тӗрлӗ ене пӗрлештерет. Унта драма ӑсталӑхӗпе кӗвӗ те, кино та. Кино уявне уҫнӑ ҫӗре Раҫҫейри паллӑ артистсемпе пӗрлех Алексей Айги композитор тата вӑл ертсе пыракан 433 ушкӑн хутшӑнчӗ. Мой дядя самых честных правил. Когда не в шутку за не мог, он уважать себя заставил и лучше выдумать не мог. Александр Пушкинӑн Евгений Онегин романне шкулта кашниех вуланӑ. Ҫавӑнпа та сюжетне пурте пӗлеҫҫӗ. Анчах кашни режиссер хайлавра хӑй шухӑшне палӑртать. Ҫавӑнпа та классика хайлавӗ ҫулсем иртсен те куллен сцена ҫинче кӑларсан та халӑха кӑсӑклантарма пӑрахмасть. Наталья Семенова режиссер ӗҫӗнче нимле декораци те ҫук. Сцена ҫинче тӑватӑ ҫын кӑна. Артистсен костюмӗсем те 19-мӗш ӗмӗртисем мар, хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан тумсем. Чуна вӗрхӗнсе кӗрекен Александр Айхи композиторӑн кӗвви вара мӗн спектакль пуҫланса вӗҫне ҫитиччен куракансене тыткӑнлать. Сехет ҫурӑ пыракан спектакль пӗр сисӗнми иртнине палӑртаҫҫӗ оперӑпа балет театрне килнисем. Актерсене кура спектакле килсе актерсем пире ытларах килӗшрӗҫ. Мана Чонишвили килӗшрӗ, манпа пӗрле килекенсене Страхов килӗшрӗ, Алиса Гребенщикова вообще пурне те килӗшет вӑл. Шкулта вӗреннӗ чух Онегина ӑнланма йывӑртарах, ытлашши ҫамрӑк пулнӑ пирки. Халь Онегина пире ӑнланмалларах автор сӑмахӗсемпе тата комментарисемпе лайӑхрах кӑтартрӗҫ. Ну, спектакль питӗ хытӑ килӗшрӗ. Евгений Онегин сӑнарне Даниил Страхов калӑплать, Татьяна Ларина ролӗнче Алиса Гребенщикова, Ленский сӑнарӗпе сцена ҫинче Сергей Шнырев пулчӗ. Автор текстне Сергей Чанашвили вуларӗ. Ятарласа асӑннӑ проект валли ӳкернӗ кино та куракансен кӑмӑлне кайрӗ. Онегин спектакль ҫӗршыври паллӑ сценӑсем ҫинче пӗрремӗш ҫул мар пулин те яланах тулли зал пуҫтарать. Акӑ Чӑваш Республикин оперӑпа балет театрӗнче те пушӑ вырӑнсем курӑнмарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.